Alors moi, je veux remercier les membres du jury, les 12 juges sous ma responsabilité, donc que la commission concours a pressenti et qui ont donné de leur temps et de leurs compétences pour rendre le meilleur jugement aujourd'hui. Et un concours qui, sur un territoire de concours pas évident, mêlant le Loudéac, Pays de Rennes, le Penthièvre, le Clos-Poulet, le Coglais, a mis en évidence beaucoup plus le Loudéac, peut-être au grand regret des jurys, enfin, du jury qui a considéré que le Penthièvre, par exemple, avait été un peu oublié, ce qui est quand même dommage, mais une très belle mise en valeur malgré tout de tout ce qui a été fait. Donc vous attendez tous le résultat, et bien le voici. À la 14e place, avec la note de 12,07, le Bagad Plougastel. Reçoit un prix remis par Isabelle Quéméneur, membre du comité directeur de Sonerion. Et également donc, un prix de la ville de Brest. Donc Pierre est ici représentant, mais il en remettra d'autres tout à l'heure. À la 13e place, avec la note de 13,47, le Bagad Penhars. Un prix remis par Joël Boutuan, membre du comité directeur, avec pareil, donc un prix Sonerion et un prix de la ville de Brest. À la 12e place, avec la note de 13,83, le Bagad de Perros-Guirec. Un prix donc remis par Daniel Gigot, même type de prix que pour les autres. À la 11e place, avec la note de 13,93, le Bagad Ar Meilhoù Glas. Reçoit un prix remis par Nadine Roy. À la 10e place, avec la note de 13,94, le Bagad de Lorient. Ils vont se remettre les prix entre l'Orientais. Voilà, donc prix remis par les îles de Galles. Entre des prix Sonerion et celui de la ville de Brest. À la 9e place, avec la note de 14,22, le Bagad de Cesson-Sévigné. À la 8e place, avec la note de 14,27, le Bagad Sant-Malo. Pour le trophée Alain Rioux, prix de la meilleure batterie, prix de la meilleure batterie pour la journée, donc remis par Madame Rioux, au Bagad Cap Caval. Si quelqu'un du... Ah. Septième, avec la note de 14,74, la Kerlaine Pondy. Sixième avec la note de 14,75 de Bagad Briec. Qui va recevoir donc une coupe Son la danse, remise par Jean-Yves Le Boété. Cinquième, avec la note de 14,92 de Bagad Mélinerion de Vannes. Il reçoit une coupe Amzerneve, remise par Bob Allais, donc membre d'Amzerneve, et puis en même temps vers le prix de la ville de Brest, comme d'habitude. Voilà. Quatrième, avec la note de 16,35, le Bagad Quimper. Qui reçoit donc un prix remis donc par Lizardo au cadre du film. Et une coupe donc qui est en chemin, voilà, et qui n'est pas arrivée tout à fait jusqu'à là. Lizardo, pour la photo. Bien, maintenant, on va donner le prix Terroir. Donc, pour la meilleure suite de la journée, le Bagad Sant-Malo. Les prix remis donc par par Charles Quimbert et puis par Laurent Bigot. Pour le compte de Sonerion et pour le compte de Produits en Bretagne. Donc c'est. Voilà. Ah bah non, c'est fait pour emballer le. Troisième, avec la note de 16,52, le bagad Ronset-Mort de Local Mandon. Il va recevoir donc un prix donc, remis par la ville de Brest. On va commencer par là. Voilà, et le prix du festival de Cornouailles et de région Bretagne, qui va être remis par Kaou, donc remis par Kaouilo. Voilà. Second, avec la note de 16,65, le bagad de la Kevren-Alré. Qui va recevoir aussi un prix de la ville de Brest, la Coupe des sonneurs de Gourin. Alors, où est-il notre président de Gourin, là? Il est passé où? Julien. Julien. Une coupe remise par Julien Montec, donc pour le compte du comité de Gourin. Voilà, le prix du conseil régional et un prix de la ville de Brest. Premier et vainqueur de cette journée avec la note de 17,66, le bagad Cap Caval de Ploemeur. Ha setu neuze, trec'h Cap Caval, piv a lâro adarre, ba me lâro, adarre. Lavarit me, lavarit me. Ya, souezhadennoù e-leizh ar bloaz-mañ. Ba memes tra, bagad Kemper Pevare, sed aze peadra da vezañ souezhet memes tra. Roñsed-mor, trede, Kevrenn Alre en eil, ket en eil, mais bon. Ha bagad Cap Caval kentañ neuze, bon. Des résultats assez voilà, surprenants, on va dire encore. Cap Caval premier. Ils vont finir La par s'habituer. locomotive. Ils vont finir par s'habituer. Kevren Alré en 2, Lokoal-Mindon en 3 et Quimper en 4. Ça promet du suspense pour Lorient. Voilà, ça va faire beaucoup de Il va y boulot avoir du beurre. pour Lorient. Et puis il y a beaucoup d'ambiance sur la scène du Quartz. Ils sont contents. On entend l'hymne de Cap Caval, je pense. Je comprends pas très bien les paroles de ce qu'ils chantent, mais ça a l'air bien. On va essayer de mener l'enquête pour l'année prochaine. On trouvera les paroles. On les mettra en sous-titres. C'est ça, on va essayer. On va essayer, mais c'est pas gagné. Voilà, on sent la joie évidemment. Et puis après cette journée longue aussi, parce que c'est une journée très très longue aussi pour tous les soudeurs qui arrivent. C'est un marathon pour tout le monde, tôt le hein. matin. Parce qu'il commence tôt, il y a toute la préparation après qui prend, avant, pardon, qui prend plusieurs mois, plusieurs semaines. Amzer hir a ben prienti Antonio en Eliadou, labour zo ben kad Antonio a he marad main o labourat dija war an Orient. Evit Kaji sûr, ya. Kaji sûr. Ah, Bernès. Voilà da bez, hag, ya gwir, a he hon eus labouret. Ken labouret memes espèce wir, an holl, an holl eus ken labouret war ar skritur, war ar fet, labourat, bep dimin sizun, ba oe, pa yo un nebeut sin vechou, hag, pa ya. Setu levenez. Ah yo. Meilleur plaisir. Ya, nin zo laouen tre. Ah, fromet ye. Ah, fromet. Ah, michans on eus fromet an dud. Ze zo ar pouezusa ben a fin. Ze zo ar pouezusa tout, ze zo lakaat an dud da vera plijet. Plijet gant ar sonerezh, ze zo un kez gent strivadek. Gwir, hein, pevar ze strollad, pemp ze strollad, bep bloaz. Pe bon, a pouezusa tout, ze zo lakaat an dud da vera plijet. Ha ni da vera plijet ivez. Pe zo tamm, sacrifice, war a vuhez, familh, war a vuhez, labour. Setu, don a ben egise, ba zo, un dra burzhudus, un dra abouez, un dra di... On sent beaucoup d'émotions, Lors. Ah, ya. Ya, pe zi Lar ar gerdini galleg, ya. Bon, bah oui, c'est, non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai que ça fait un petit moment que ce travail-là, il est fait tous les jours, il est fait toutes les semaines, tous les week-ends. Et donc, c'est vrai que, bah ouais, chez chacun d'entre nous, on sent une petite émotion, une petite larme, qui se verse là aujourd'hui parce qu'on a de la fierté. On a la fierté de répondre à certaines attentes, qui sont les nôtres, parce qu'on a du goût, on a du goût à faire ce qu'on fait. On a du goût à vouloir véhiculer cette musique, cette culture, cette langue bretonne qui est la nôtre. Et on a aussi du goût à partager et puis à voir que le jury, que les gens qui sont là dans la salle aujourd'hui, les 1500, 2000 personnes, les 50 000 personnes qui étaient là sur Internet, ils partagent la même chose que nous. Ils ont du goût, ils ont ce même plaisir que nous à voyager et puis à partager cette envie, cette volonté de voir que la musique bretonne, la langue bretonne est toujours vivante. Je voudrais pas briser tout le bonheur, mais Quimper est quatrième, ça vous arrange un peu, non ? En fait, on va dire que ce sont des copains. C'est vrai, hein. L'ensemble des groupes, c'est des copains. Oui, mais c'est un concours quand même. C'est un concours. Bah, les prochains à battre, entre guillemets, ça va être les copains d'Auray, de Lokoal. Chacun à sa place. Hein. C'est un concours qui nous amène tous à nous dépasser. Donc, ouais, ce coup-ci, on a gagné. Ils sont là au rendez-vous et puis on va se retrouver cet été à Lorient. Mais c'est beaucoup de bonheur, c'est aussi beaucoup de plaisir à écrire, à véhiculer cette musique, cette langue. Donc on est tous là. Et on sait de toute façon qu'en démarrant la manche, que c'est ouvert. Donc on finit premier aujourd'hui, on aurait très bien pu finir à leur place. Et un grand bravo à eux et un grand bravo à tous les copains. Parce que c'est vrai que c'est... Il ne faut pas oublier que c'est ça, hein. C'est vraiment des copains qu'on retrouve dans tous les groupes. Et on a du plaisir à se retrouver aussi sur ce concours, sur cette manche. Et puis la finale cet été à Lorient. Eh ben, moi je suis très content que vous ayez à vous battre contre Auray, parce que ça faisait longtemps qu'ils méritaient d'être À cette place-là et j'ai pris le train avec vous ha deus an arre on laouen kenañ. Bah merci bras dit, peogwir bah ya, t'as pris le train avec nous. Nous, ça fait finalement, ça fait 10 ans qu'on prend le train ensemble. Moi, mon premier concours, c'était Brest 2008, c'était il y a 10 ans. Et c'était avec Auray qu'on avait pris le train. Alors bah voilà, on reprend le train ensemble. Et ben félicitations à vous et très bonne soirée. Trugarez dit, ha ken an tro. Sur voilà. Trugarez, Bernez. Trugarez da Lors, trugarez da Vernez ha deoc'h holl. Eh ben ya, d'an holl a vezañ bet ken niverus o sellet, setu kentañ emgav a vo neuze. Ba dija n'omp gavimp en-dro evit gouelioù-meur Kerne, rabat disoñjal, be vo se, be vo an dibunadeg, setu ar cyberfest-noz, kementu, an dibunadeg an de war-lerc'h evit gouelioù-meur Kerne, ha war-lerc'h e stagimp en-dro da gat plijadur en Oriant, e-pad tout gwel an etrekeltiek, peogwir e vimp bemnoz war-eeun mat, ha dreist-holl evit kenstrivadeg ar bagadoù da welet gant piv ez aio ar maout d'ar Sadorn ha da Sul evit hon dibunadeg. Merci à tous d'avoir suivi cette grande journée, ce marathon des bagadoù ici en direct depuis le Quartz à Brest. Merci d'avoir été nombreux sur tous les réseaux à nous suivre. Merci Clément Soubigou, France Bleu Breizh-Izel, pour cette co-présentation, ma foi, fort sympathique. Ben, merci Maël Le Guenec, France 3 Bretagne, pour cette collaboration, ma foi, aussi fort sympathique. Et confraternelle. Oui, c'est ça. N'oublions pas. Merci aux équipes techniques d'Anne Tourtande. Merci à Sonerion pour sa dévotion, son organisation. Merci Nicolas Conidec qui a réalisé cette émission depuis la régie. Il est resté dans son loge toute la journée ou presque. On va le sortir maintenant. On va lui faire prendre l'air. Ah, quand même. Merci Faut le donc dépoussiérer un peu. Merci à tous les techniciens aussi qui ont passé du temps derrière les caméras, derrière les magnétos, enfin tout quoi, hein, bref. Merci donc à Sonerion pour l'organisation. Merci à tous les sonneurs pour leur énergie, leur plijadur. Ça, on va le garder. Ça, Ce ce sera le mot. mot de la journée. Le Du plaisir. plaisir. Du plaisir, que ça Du y est. plijadur. Du goût, tant qu'il y en a. Merci donc à vous pour nous offrir cette belle musique, ces belles prestations. Et on l'espère à très vite. En tout cas, on sera de nouveau en direct pour la finale à Lorient. Et bien avant également, on vous attend au Festival de Cornouailles notamment pour Kementu, le Cyberfest-Noz. Il y aura aussi Danse Excellence un peu avant. Enfin bref, des rendez-vous tout l'été. Merci encore. Kenavo deoc'h, trugarez, arabat disoñjal Bali Breizh. Evel-just, bep sadorn da 11 eur, Mouchig Dall just a-raok tro 11 eur, hag abadennoù e brezhoneg a vez bemdez, Bemdez, war war France France Bleu Bleu Breizh-Izel. Breizh-Izel, etre 6h ha 9h noz. Setu. Mat eo. Mat eo, gwelet. Bon. Trugarez deoc'h holl, merci à vous, bonne soirée. Kenavo. Kenavo d'an distro.